Mama bo, je boi mai ha, khakchang no ma tongphi ha, je chudri rao ni ain khe naima, bichar khe naima rao ni baoh ye, hing khe brekhe brekhe soi ya, abo no sisa chini nai tongnai rao, takhu rao mkhu rao no je bo soi yagmo, ain soi yagmo rao no sa tui ye pore naigra di sir. Hing khe joto tabo chini media no nai tongnai, brao no aini khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Hing khe tini yo chini Bru ni Bru Customary Laws and Practices hing ye keha boi tini yo chung je tuikhlailaimo, aboro bsing yo chung Bru ni achar khe Bru ni bichar bikhe ong le nai, bikhe souh le nai, akhe Bru le bikhe Bru bai Bru ongphi ye juda ongphi. Abo juda ma mtui yo zaga phai thanng mi hing khe, chini achar bai bichar wo alka onglaimo ni karon no se chung bodei ong ou. Akhe tre mungha khe chini dormiyo ni kisu chinta dhara, uaingsouhmung bai pho chung aro alka ongmo tong ou. Hing khe ro wo gbangma no soimo tong ou, arpho bo le pah le pore pore paimai ya. Arpho no, bises khe ye chini ro chung soimo khe kauthaihmo. Kauthaihmo khe Bru Prothagoto Ain o Chorcha totha Bru Customary Laws and Practices নামক পুস্তকটি লেখার জন্য ব্রুদের বর্তমানে সমাজপতি কাজকৌ শ্রী পুলিন চন্দ্র রিয়াং এবং রায়কাঞ্চন শ্রী ডক্টর বিমল রিয়াং এর অশেষ সহযোগিতায় ছয় সদস্য বিশিষ্ট ব্রু প্রথাগত আইন ও চর্চা, Bru Customary Law and Practices পুস্তক প্রস্তুতির কমিটির বা ড্রাফটিং কমিটির গঠন করা হয়। উক্ত কমিটিতে চেয়ারম্যান নিযুক্ত হন রাইলামফা পুলিন্দ্র রিয়াং, তুষারাংজা এবং অন্যান্য গুণীজন তথা Romitamfa, Siburam Reang, Omorpur, Hapayapara, arphuh Jolodormpha, Omorpur, Duluma, Uaingsouhpha, Sanjit Kumar Reang, Tuikormo, Santir Bazar, Kolendro Reang, Salka Logang, Santir Bazar, এবং Karunabati Reang, MA in Sociology, Boston, America, Omorpur, Hapayapara, Bru প্রথাগত আইন ও চর্চা নামক পুস্তিকা প্রস্তুতির জন্য ব্যাপৃত রয়েছেন এবং তা যথাসময়ে শেষ করতে সক্ষম হয়েছেন। এছাড়া ব্রু সমাজের বহু প্রবীণ, প্রবীণাগণ, জ্ঞানী ও গুণীজন বিশেষভাবে সহযোগিতার হাত বাড়িয়ে দিয়েছেন। তাদের মূল্যবান পরামর্শ ও মতামত ব্যতীত এই পুস্তকটি পরিপূর্ণ হতে পারেননি। তবে তাদের নাম উল্লেখ প্রকাশ্যে এনে ছোট করতে চাইছি না। অতঃপর যাদের প্রত্যক্ষভাবে আমরা ব্রু কাস্টমারি ল এবং প্র্যাকটিস পুস্তক প্রস্তুতিতে সহযোগিতা পেয়েছিলাম। Hing khe borom sing yo chung tre tongphi ou, aro wo Bru ni panji tong ou, akhe panji ni pore khe chini Bru ni bichar bebosta koita ma tang khe tong, ain bibhag, sason bibhag, bichar o nyay bibhag, dhormiyo chetona o kola sanskriti bibhag, akhe tre keha khe prothagoto chikitsa o sastho bibhag. Bo pasta chini niti. Hing khe borom sing yo chini ain bibhag, ain bibhag wo to tong ou jemon Chudri rao. Akhe abo no naichomnai khe Rai Kaskau brang tongphi ou. Er chara khe tre soimo tongphi ou Kaskau nirbachito howar joggota. Kaskau bikhe hing khe chung, bikhe bikhe hing khe Kaskau ongmai, ebong Kaskau ni khomota bini tma tma tong. Erpore khe Kaskau Yaksung ni, erpore khe Rai Chapia ni, erpore khe Huloi Chudri ni, abo dei khe wang wang khe no soimo tong ou. Hing khe brang bikhe hing khe kouhphi nai, bikhe hing khe brang Rai Kaskau songphi, abo rao tong ou. Kintu are pho chini ro wo je chung para boi para boi, bo je chung boi yo soimo ni bsing deing yo, jemon Chudri Skuh onma, Chudri Sung onma, Rai Kanchon Sung onma, Kaskau Sung onma, akhe chini samajik ni je ain bichar tongmo, aboro bsing yo kaohlai khe bikhe ongphi nai, bulai khe bikhe ongphi nai, akhe aro wo kthalai ya ong khe bikhe ongphi nai, mma bsa ni bichar le bikhe ongphi nai, ha nouh le bikhe ongphi nai, abo dei rao khe soi yagmo tong ou. Akhe kaohlai khe chini aro achar tong ou je tma, abo je kaohnai no, kaohnaiha, bung bsa ma siphi nai, akhe kaohnaima le bsa maiphi nai, aro bsing abo panji rao le bsa maiphi nai, bini jati achaimo pharaimo le bikhe ongphi nai, aro bichar de thanngnai rao le bikhe ongphi nai, chudri rao le bsa maiphi nai, abo dei khe chung ro je chung simo jora le chung soising toimo tong ou, abo ni bara pho tre sisoinai tong khe, taohsa chung no sakhnari khe chung taohsa naithao, ta nuhthao khe mai nai nai hing ye chung ou. Hing khe boro je boi steh ham sing dei pho no chung jati ni hamkhrai ni baoh panda wo chung samung raimo, bono kromo deramo tongnang khebu nang karbeing ja di, akhe chámo chuhmo tongnang khebu nang abo no no ta aflau tna nung ye, chini jati ni hamari no nang Bru no thangha khe ye yapri thangha, naimo thangha, choungmo thangha, uaingsouhmo thangha khe ong le mai ni baoh panda wo ang joto ni chini Bru ni je jati ni samung tang tongnai no sahka ang kabumo bo no. Sir, nini mung? Aini mung khe Siburam Reang, aini para khe Hapaya para, Omorpur, Omorpur RD block. Ponchayat khe? Ponchayat khe Poschim Dulukma. Khakchang ha sir somoi, pore pho khnari ha, hing khe jang je brekhe brekhe ain khe naima tong abo rao pho nang no sa khnari ha, himba ye, next wo nrao comment khe di, salai na.